Sana dedim, eline salla, şu nasıl olacaq? Eline salla dedim. O, maşallah, nasıl? Nazlı. Maşallah, maşallah. Qorqmay da. Ya Hatice, şimdi Hatice? Körünmey.